Kahit maluto-luto kami, buksin na natin. Ari akin. May ano kami. Akin yun. Luto ari ng... Putayin na natin. Mga design. Ito ang mga design. Ito na mo. Isa pa ka blue. Duwahan na tandaan. Para na yun. Isa pa. Namin guys. Design na natin sa sprinkles. Hindi. Isa lang kasi. Nani patapik ka? Patapik ka? Patapik na sa compress. Dai, compress, dai. Come back here, you. Wala lang dyan. Hindi, manami pa. Nantoon, manami pa. Batang natin bala para manami. Sa gilid. Nan. Let's put sprinkles on it. Oh. Kasi na pa sprinkles. We're done. Ibalin nila ito. Ibalon. Nagambal ko balin. Alin nun? We're all done. Bye guys.